Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, zoo siab rov qab los ntsib nej rau ntu no thiab. Muaj sij hawm rov qab los ntsib nej txhua leej txhua tus. Yog li ntawd, yuav los neb nam ib lub app uas yog hais tias app Shop Xais Plus. Lub app yuav lej hauv xov tooj los yog yuav lej online na. Koj muaj npas ntxis thab nab khas los yog npas ntxis uas tsuas yog hais tias siv tau rau hauv xov tooj xwb ces koj tuaj yeem mus yuav lej tau rau hauv lub app no. Yog li ntawd ua ntej tshaj peb yuav mus nkag tau rau lub app no, peb yuav mus nkag rau qhov twg yog? Yog li ntawd peb mus nkag rau tom lub app Play Store na. Lub app Play Store no yog ua ntej tshaj ces peb mus nkag los rau qhov no na. Tiam sis kuv twb los mus nkag los mus tau li no lawm na, ces peb mus sau li no xwb yom. Peb mus sau tias Shop Xais Plus. Lub Shop Xais Plus no yog ib lub app lawv tsis tawm los siv rau yuav lej online na. Yog li ntawd kuv twb mus sau tau ces, thiab kuv twb mus rub tau yog lub thawj lub no na. Peb twb mus rub tau li no yom, twb mus rub tau li no los txog lawm ces kuv twb mus khaub mus tau lawm thiab. Lub no nws tsuas yog yooj yooj yim xwb, koj mus rau koj tus lej xov tooj hais tias yog khaub xu la npau no xwb ces yeej lawv xa ib tug lej uas OTP lej ntawd tuaj rau koj yees yas hauv no xwb ces koj siv tau lawm na. Thaum koj siv tau koj nkag los txog qhov no na, ces nws muaj ntau ntau lub nab tas zoo li no koj nkag los nws muaj ntau ntau li no. Muaj ntau ntau yam ces koj nkag mus, yog tias koj yuav lej xwb no ces koj nkag mus rau qhov no. Koj yuav qhab xov tooj koj nkag rau tom no los yeej tau. Koj yuav fais fab, koj yuav them fais fab ua dab tsi los yeej tau na. Yog tias koj yuav lej na yom, koj nkag los mus qhov no tab sis qhov no lawv tsis tau pib, lawv tsis tau pawj dua zaum toj mus los yog tias pawj muaj toj pais no lawv tsis tau qhib ces kuv tsuas li no xwb. Yog hais tias koj yuav los mus yuav qhab xov tooj ne yom, koj yuav qhab xov tooj no ces koj yuav tsum xaiv ob qho no yom. Koj xav tias yog koj tus npawb no, npawb ntxiv nyiaj los yog npawb lais dias no yom, koj siv tus npawb dab tsi siv rau rau, koj lam dab tsi los rau rau, ces thaum koj rau rau ces nws yuav muaj uas plaub khaj khais na, khaj khais los thas las khom thiab T Plus no yog ib khaj khais xwb, nws no lawv muab los ua siv tib daim npav lawm xwb. Thiab nws muaj ETL muaj los cuaj na, yog koj siv los dab tsi los puav leej yuav tau tib yam nkaus li thiab. Yog li ntawd, lub app no kuj yog lub app zoo rau peb sawv daws thiab yom. Koj yuav lej los yeej zoo, ho yuav qhab xov tooj yuav npaj xov tooj koj nyob hauv tsev xwb los yeej tau, tsuas yog koj muaj npas ntxis hauv thab nab khas los yog nyob siv tau rau hauv online. Ces li ntawd peb los mus nkag rau qhov hais tias koj yog ib tug uas neb nam rau lawv lwm leej lwm tus ne, koj tau txais paj ntsig los ntawm lawv muaj xws li nram no thiab. Yog tias koj tau txais, koj tau muaj cov neeg neb nam los caum koj los raws koj na, muaj coob yim coob ces koj yim tau ntau na. Lawv yuav muab paj ntsig los ntawm lawv lub app no rau koj yog 0.5, 5% ntawm cov lawv yuav xeem qhab los sis lawv yuav lej yuav qhab xov tooj ntawm lawv txhua txhua lub hlis, ntawm thawj lub hlis rau koj. Koj tau li cas tau tsawg leej ces lawv yuav muab cov qe percent no coj los khum them rau koj txhua txhua lub hlis na. Ces koj yim coob ces koj yim tau ntau xwb. No kuj yog ib qho zoo rau sawv daws thiab cov nyiam nyiam uas yuav lej los sis ua nyob rau online. Ib qho ntxiv thiab yog koj mus yuav lej no yog koj yuav lej ces yog nws yuav tsum tawm ib co qhab nees zoo li no los thiab. Lawv cov lawv sau tias qhab nees txhab xoom, koj txhab xoom qhab nees ntau ntau no yog 100 qhab nees no ces koj yuav tau tus lej 100 na, 1000 kij ntawd na. Koj twb yeej muab los mus pauv yuav tau, yog li 10,000 qhab nees koj kuj yuav tau 10,000 thiab. Nws zoo li ntawd mus. Yog koj tsis muaj nyiaj koj muaj qhab nees ntau koj twb yeej muab koj cov qhab nees no coj los pauv mus yuav tau koj cov lej tib yam nkaus li thiab. Qhov no kuj yog ib qho zoo uas rau cov nyiam yuav lej hauv online los yog hauv xov tooj tib yam nkaus. Tej no kuj yog uas tej chaw siv li no yom, koj yuav them nqi fais fab los yeej tau, koj yuav ua dab tsi los yeej tau na. Qhov no kuj yog ib lub app zoo uas lawv ua tawm tuaj tshiab no thiab. Yog koj nyiam siv los koj tuaj yeem mus rub los siv tau. Yog koj tsis nkag siab qhov twg, koj tuaj yeem sau ntawv tuaj mus rau hauv qab no kuv mam li tuaj neb nam qhia rau koj ntxiv. Yog li ntawd kuv tsuas qhia los xaus li no xwb, ua tsaug sawv daws.